İşğal etilgen Qırım sakinleri Ukraina mıtlaqa qaytacağını ve onen beraber adiy ve serbest yaşayış qaytacağını añlamalı. Bunı prezident Volodımır Zelenskıy yaqında azat etilgen İzüm şeerine barğanı vaqıt ayttı. Çetel jurnalistleriniñ suallerine cevap berer eken, devlet yolbaşçısı Qırım sakinleri yıllar devamında rus propagandası altında yaşağanını aytıp, amma ep bir adalet bizim tarafımızda dep qayd etti. Мій сигнал людям в окупованому Криму такий: ми знаємо, що це наші люди, і це жахлива трагедія, що вони в окупації вже понад 8 років. Неважливо, що вони чули по російському пропагандистському телебаченню ці роки. Ми знаємо, що правда на нашому боці, і ми туди повернемося. Я не знаю, коли саме, але в нас є плани. І ми повернемося туди, тому що це наша земля і наші люди. Because it's our land and it's our people. İzümde Volodımır Zelenskıy devlet bayrağı köterilüv tedbirinde iştirak etti. Yarım yıllıq işğalden soñ sarı-mavı bayraq kene de şeer şurası üzerinde yelpirey. Desantçılarnen beraber elâk olğanlarnı añıp, ukrain toprağını azat etkenlerge minnetdarlıq bildirdi. Сьогодні ми, я впевнений, кожен з нас, коли ми дивимося вверх, особливо люди на тимчасово окупованих територіях, ми чекаємо тільки одного – це прапор нашої держави. Це значить, що герої тут, значить, що наша держава під нашим контролем, значить, що ворога немає і він побіг. Prezident cebedeki vaziyet boyunca muşavere keçirip, arbiylerni taqdirledi. Bundan soñ Qara topraqlar komandanı Aleksandr Sırskoynıñ esabatını diñledi. O, Harkov ve Lugansk vilâyetinde ücüm kerçekleştirgen Hortıtsâ birleşmesiniñ yolbaşçısıdır. Бережіть себе і народ України, і наші діти, ваші діти, ваші онуки ніколи не забудуть. Ну а ви, будь ласка, нікому з цих зрадників і терористів нічого не пробачайте. Слава Україні! İşğalciler Harkov vilâyetinde muvafaqiyetsizlikke oğrağanından sebep Donbassta ücümge keçe. Baş ştabnıñ malümatına köre, duşman aynı yerlerden ücümge keçecek ola, amma Soledar, Bahmut ve Avdeyevkağa yaqınlaşma ıntıluvları boşunadır. Er kün raşistler büyük ğayıplarğa oğray. Cenkleşmege istegenlerni apishanede bulunğanlar arasında qıdıralar. Üç ve altı ay cebede hızmet içün cinaiy mesülietlikni almağa işandıralar. Yaqında teşkil etilgen ve bir çoq ğayıplarğa endi oğrağan üçünci armiya korpusını rezervistlernen temin etip başladılar. Серед вже набраного особового складу велика кількість людей, що мають наркотичну та алкогольну залежність. Також про проблеми з комплектуванням підрозділів особовим складом свідчить факт проведення примусової мобілізації у місті Горлівка. Місцеві так звані військкомати отримали завдання разом з міліцією до 19 вересня набрати 6 тисяч осіб. У місті триває розшук та затримання чоловіків, що в свою чергу викликає масове невдоволення місцевих жителів. Herson vilâyetiniñ aman-aman bütün territoriyası ukrain imayecileriniñ nezareti altında. Bunı Cenüp küçleriniñ birleştirilgen media merkeziniñ yolbaşçısı Natalya Gümenük haber etti. Onıñ qayd etkenine köre, ukrain arbiyleri ögge ilerilep, ruslarnı quva. Cebeniñ diger parçalarında ukrain imayecileri ilerilep olğanı işğalcilerni qorquda tuta. Gümenükniñ sözlerine köre, duşman Dnepr özeniniñ sağ yalısına ep bir silâ yedekleri ve arbiylerni taşımağa devam ete. Зупиняємо цей процес, але їх наполегливість продиктована, звісно, наказами, які вони отримують, в будь-який спосіб утримати хоч щось з того, що було обіцяно, тому що вже зрозуміло, що референдум не те, що перенесений, перевідкладений. Знов таки вся підготовка до нього спакована по коробках і евакуюється на лівий берег, оскільки нема у них ні шансів, ані шансів, ані можливості це провести. Ukrain yırları içün para cezası ve apishane. İşğalciler Bağçasarayda keçirilgen toyda Çervona kalına yırını icra etken insanlarnı cezaladı. Toyğa kelgen musafirler ukrainlerni ruhlandırğan yırlarnı icra etip oynağanlarını köstergen video raşistlerniñ pabliklerinde peyda oldı. Qırımnıñ işğalciler yolbaşçısı Aksönov elini masağa urıp, Ukraina tarafdarı olğan insanlarnı cezalamağa ve atta sürgün etmege işandıra. Еще раз говорю, не любите нашу страну, едьте туда, где и кого вы любите. Rusiyeni sevgen Aksönov 2014 senesi bergen işandıruvlarını tutmay. Ukrainağa hain çıqmağanlarnı cezalamağa işandırdı. Rus quvetçileri qarşılıq ocağı yoq etildi dep esabat berdi. Çervona kalına yırını yañğıratqan dicey Ahtem Gemeci 10 künge apishanege taşlandı. İşğalciler onı kamera ögünde afu soramağa mecbur etti. Приношу свои искренние извинения перед гражданами России и Крыма за подобный факт. Toy keçirilgen Arpat salonınıñ saibi Eldar Kaçkarov 15 künge apiske alındı. Restoranı qapatıldı. Özü afu sorav videosında Rusiye tecavuzına qol tutqanını aytqanı ve atta rus ordusına para ayırmağa işandıruvları yardım etmedi. Я поддерживаю нашего президента и главу Республики Крым Сергея Валерьевича за проведенную спецоперацию. Я против фашизма. Чтобы это не было не пустыми словами, я готов финансово поддержать наших бойцов, которые проводят спецоперацию на Украине. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev işğalciler nasıl şekilde böyle afu sorav videolarını yazğanlarını tarif etti. Дело в том, что владелец ресторана вообще-то подонок. Он честно сотрудничал с Аксеновым, у них там общие темные дела, но то, что там произошло, это не заслуга, так сказать, владельца ресторана, и он, вопреки его желанию, это собравшиеся там люди, действительно патриотически настроенные, сделали такое. Поэтому эти извинения, ну, вообще-то, там чисто такое вот, как у Кадырова. Скажем, человек выступает, говорит что-то, потом его шантажируют, пугают там, что родителей там и детей убьют, и заставляют извиняться. Примерно такое сейчас происходит и в Крыму. Kiyevniñ alası 10 kün apis cezasını aldı. Anası 5 künge apiske taşlandı. Kelinniñ anası ve restoran saibiniñ apayına para cezası belgilendi. Olarnıñ çağına yetmegen balaları olğanı içün olar 50'şer biñ ruble tölemeli. Meclis reisi Refat Çubarov hatırlağanına köre qırımtatar halqı keçmişte de yasaq etilgen türkülerni yırlağanı ve diñlegeni içün cezalana edi. Amma buña baqmadan qırımtatarlar Qırımğa sadıq olğanını köstermege devam ete edi dey. Rusiyege qaçmasalar kelecek sene mesüliyetlikke celp etilecekler. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev Qırımdaki işbirlikçilerge raşistlernen işbirlik yapqanları içün cezalanacaqları aqqında tenbiyeledi. Onıñ sözlerine köre Qırımnıñ sözde yolbaşçısı Aksönov ve işğalciler parlamentiniñ yolbaşçısı Konstantinov Qırım yaqında azat etilecegini duyıp, sıçavullar kibi öz ailelerini Qırımdan alıp çıqqan. Cemilev Ukraina arbiyleri yarımadanı nasıl azat ete bilgeninen paylaştı. Но сами эти и Константинов, и Аксенов, они вывезли свои семьи. У крыс, как правило, обостренное чувство опасности. Они чувствуют, что корабль тонет, и уже отправили своих родителей, своих родственников. Ну, я думаю, если они их оккупанты с собой не заберут, в следующем году мы с ними будем разговаривать за все эти дела, которые они творят в Крыму. Рассчитывать на то, что в этом году мы освободим Крым, вряд ли приходится. Дело в том, что они мы можем ее с правой стороны Днепра окружить и уничтожить, но форсировать Днепр – это очень затратно, сопряжено с потерями большими человеческими потерями, поэтому будем бить, видимо, по этим логистическим их точкам, отрежем, и тогда, ну, могут они сами посыпаться.